Azul, azul fell-awen. Tikkelt nniḍen d tuɣalin n tedwilt Abrid n Leslak i d-yuɣalen ɣer ɣur-wen. Mreḥba, lɛeslama, s wigad akk i d-yeqqimen akka yid-neɣ, i d aɣ-d-yesmeḥsisen, i aɣ-d-yesmuqulen di tmurt n Leqbayel neɣ Leqbayel s umata, wid i d-yettɣiman akka yid-neɣ yal ass. Ihi, tikkelt nniḍen, azul Fatiḥa, Meṣṭafa, ɛeslama-nwen daɣen ar tikkelt nniḍen ar tedwilt n ubrid n Azul fell-ak a Karim. Azul fell-ak a gma-tneɣ Karim. Donc, yiwet lḥaǧa kan i ɣ-d-yewwin ɣer da, i wakken ad nemmeslay fell-as, d acu-tt? Leslak. Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D abrid n leslak. Ihi, tikkelt-agi neɣ ass-agi nemmeslay, bɣiɣ kan ad d-nesmekti, yeɛni ad d-nini i wid i ɣ-d-yettmuqulen belli yal tadwilt ad txulef ɣef tayeḍ. Yeɛni di kul tadwilt ad nettmeslay akka ɣef yiwet lḥaǧa. Hein? Donc, tella lḥaǧa ara nelmed ass-agi, tella lḥaǧa ara nelmed azekka, tella tayeḍ ad tt-nelmed slazekka. Imi yal ass ad nlemmed di ddunit-nneɣ, ad neḥfeḍ leḥwayeǧ tijdidin. Ass-agi ad nemeslayet, yeɛni ad d-nessefhem belli ulac abrid nniḍen ala Sidna Ɛisa. Belli d Lmasiḥ kan i d amsellek. Ha? Yeɛni, ad neqqimet kan deg umeslay, yeɛni, ɣef wayagi, ad nemeslayet, ad nesqerdec awal gar-aneɣ ɣef annect-agi, wakken mkul win yettseqsayen akka, ur nefhim ara, yezmer ad yefhem. Yeɛni, Meṣṭafa, amek tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ i win i ɣ-d-yettmuqulen akka, ur nessin ara Sidna Ɛisa, belli Sidna Ɛisa d abrid n leslak? D tidet a gma-tneɣ Karim, Sidna Ɛisa d netta i d abrid n leslak, axaṭer yenna-t-id yakan deg wawal-is, imi nekkni awal-is d tidet, akken i t-id-yenna, d awal n tidet, ur yeskiddib ara, d Sidi Ṛebbi i t-id-yennan, ini-k, d nekkini i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ini-k d nekkini ay d abrid, acimi? Axaṭer ma yella ur nessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur nezmir ara ad nissin Baba-tneɣ igenwan. Ini-k d nekkini i d tidet, axaṭer d tidet netta d awal n Ṛebbi, d awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi ur yeskiddib ara, ihi d awal n tidet. Ini-k d nekk i d tudert daɣen, axaṭer s yis i nezmer ad nesɛu tudert n dayem. S yis i nezmer ad neffeɣ ɣer tudert n dayem. Ihi, Sidna Ɛisa d netta kan i d ttawil, d netta kan i d lɛalaqa ara yilin gar-aneɣ d Baba-tneɣ igenwan. Ma yella win ur t-nessin ara, ur yezmir ara ad yissin Bab igenwan. Akka. Akka. Fatiḥa, yella yiwen lemtel akkenni di ddunit yeqqar-d, tous les chemins mènent à Rome. Iberdan akk ttawin, s tefransist, yeɛni, qqaren-t akka. Iberdan akk ttawin. Yettwassen, yeɛni, di mkul tamurt, di mkul lluɣa. Ttawin ɣer, yeɛni, Ṭṭelyan. Asteqsi-inu, iberdan yakk, yeɛni, ttawin ɣer Rebbi? Non. Nniɣ-d, non, amek yeɛni? Non, justement, yelha imi i d-testeqsaḍ asteqsi-agi, parce que imi d-neqqar belli yella yiwen ubrid kan yettawin ɣer Rebbi. Donc, ḥaca yiwen-nni i yettawin ɣer Rebbi. Yeɛni yella yiwen ubrid kan? Yiwen. Ulac. Amek i d-immug ubrid-ayi? Parce que ma ad neqqar, ad nehder ɣef leslak. D acu, deg wacu i ɣ-isellek? Parce que yelha, neqqar amsellek, amsellek, mais d acu? Deg wacu i ɣ-isellek Lmasiḥ? Isellek-aɣ deg ddnub, anida ulac yiwen i izemren ad aɣ-isellek deg ddnub. Yiwen ur d-yusi ad ifru tamtelt n ddnub, ḥaca Lmasiḥ. Zik-nni, mi ara d-ili denben lɛibad deg ccariɛa n Musa taqdimt, mi ara idenben ad zlun izimer neɣ ad zlun aqelwac neɣ ad zlun ayaziḍ, i wakken idammen-nni ad azzlen, ttqeddimen-t i Rebbi i wakken ad inin i leɛfu n ddnubat. Donc, ma ad nemmekti awal-a n leslak, yesɛa azal d ameqqran. Iwi-d ad nesteqsi, deg wacu i ɣ-isellek? Deg wacu? Iruḥ deg umkan-nneɣ, yettwaɛaqab ddeɛwessu-nni i d-newwi nekkni s ifassen-nneɣ, s lebɣi-nneɣ, i d-nwerret deg imezwura. Ddeɛwessu-nni ara d-iɣlin fell-aneɣ, yeqbel Lmasiḥ teɣli-d fell-as. Tusma nekkni isellek-aɣ deg ddeɛwessu-nni, isellek-aɣ deg wayen akkenni, parce que Rebbi yenna-d deg wawal-is, ddnub ad yettwaɛaqab. I Rebbi d win yettaṭṭafen deg wawal-is. Ma yenna-d awal, iwi-d ad t-ixdem. Mais lukan d nekkni i iɛuqeb, ad ɣ-iɛuqeb akk, parce que d imednuben akk i nella. Mais Rebbi yufa-d ttawil. Anida awal-is ad yemmag, lḥeqq-is ad yemmag, mais nekkni ad ɣ-d-isellek deg lɛiqab-nni. Alors, ifka-d mmi-s, Lmasiḥ, i wakken kul ddeɛwessu ad teɣli fell-as. Ddeɛwessu yellan fell-ak, ddeɛwessu yellan fell-am, teɣli-d ɣef Lmasiḥ. Lexlaṣ n ddnub i ilaq ad ixelleṣ mkul yiwen, ixelleṣ fell-as Lmasiḥ di la croix. Meṣṭafa, tjerrbeḍ annect-agi di tudert-ik? D tidet, ma nwali awal-agi d-yenna Sidi Ṛebbi, ixelleṣ fell-aneɣ, d tidet, ayen yeḍran akk fell-as ɣef umidag, mi t-semmṛen deg udrar n Gulguṭa, d ddnubat-nneɣ akk i yewwi dinna, d ammus-nneɣ ar kulli. Ddnubat-ik. Yeɛni tḥulfaḍ belli s tidet Lmasiḥ yewwi, ixelleṣ fell-ak. Ixelleṣ fell-i, yekkes-iyi, yeɛfa-yi ddnubat-nni, yeɛfa-yi ddnubat-nni, isemmeḥ-iyi. Tumneḍ belli, nekk umneɣ, sɛiɣ ttwasemḥen ddnubat-ik? Ttwasemḥen ddnubat-iw. Tḥusseḍ belli fessuseḍ? Fessuseɣ, nekkini umneɣ yis, axaṭer d Sidi Ṛebbi, ur yeskiddib ara, yenna deg wawal-is, amen kan yis-i, tesɛiḍ tudert n dayem. Nekkini umneɣ s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, sɛiɣ l'assurance-agi, amek ad tt-id-nini s teqbaylit? Tesɛiḍ lettkal, tesɛiḍ ṭṭmana. Lettkal-agi, ṭṭmana-agi, belli sɛiɣ tudert n dayem. Xaṭer d netta i t-id-yennan, mačči d menwala i t-id-yennan. Amer ahat d lɛebd i t-id-yennan, neɣ amer ahat d albaɛḍ n les doctrines i t-id-yennan, dinna yezmer lḥal ad yekcem ccek neɣ yekcem ur ttamneɣ ara. Ad amneɣ kra n tallit, ad uɣaleɣ umbeɛd ad afeɣ d lekdeb, din din ad beddleɣ ṛṛay. Meɛna dagi, isers-d deg-i talwit, isers-d deg-i lehna. Yexdem daɣen tiɣawsiwin nniḍen di tudert-iw, deg waṭas n leḥwayeǧ. Waṭas n leḥwayeǧ i d-ibeddel, akken i d-nniɣ di tedwilin iɛeddan, mi d-nniɣ ibeddel-iyi zdaxel, ibeddel tidmi-inu, ibeddel la personnalité-inu. Lliɣ akken i k-nniɣ, ttawiɣ lkeṛh-nni ar kra n leḥwayeǧ, neɣ sɛiɣ urrif-nni ar kra n leḥwayeǧ. Cukkeɣ ilaq kan tikkelt nniḍen ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan abeddel n win iqeblen Lmasiḥ, imi win yumnen s Lmasiḥ, win iqeblen Lmasiḥ d amsellek-ines, ad t-ibeddel akka am akken teḍra yid-k a Meṣṭafa. Akka, akka a Karim, d tidet. Ihi, tura ufiɣ-d iman-iw d amdan ajdid. Ufiɣ-d iman-iw yeɛfa-yi akk ddnubat-iw. Sɛiɣ tura ṭṭmana-agi, akken i d-tenniḍ. Sɛiɣ ṭṭmana-agi belli sɛiɣ tudert n dayem. Sɛiɣ tudert n dayem, axaṭer d netta i tt-id-yennan. Ini-ak, amen kan yis-i. Ad k-fkeɣ tudert n dayem. Fatiḥa, deg wayen iɛeddan, yeɛni, mi i d-nettmeslay ass-agi, belli aql-ikem deg ubrid n Lmasiḥ, deg ubrid yelhan, deg ubrid n umsellek, imi teḥṣiḍ akka tura s anda tleḥḥuḍ. Xaṭer yelha i umdan ad iḥṣu s ansi d-yekka, ɣer wanda ileḥḥu. Yal ḥaǧa tesɛa beddu, tesɛa taggara. Kemmini ass-agi aql-ikem deg ubrid yelhan, deg ubrid n Lmasiḥ, tettuqennɛeḍ s wannect-agi. Bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen iɛeddan, yeɛni, tudert-im iɛeddan. Ma yella, uqbel ad tissineḍ Lmasiḥ, tessneḍ akka iberdan nniḍen, tkecmeḍ-d i ḥedd iberdan akka nniḍen, tjerrbeḍ, tufiḍ-d ayen i tebɣiḍ, neɣ ur d-tufiḍ ara. Ad txedmeḍ lxilaf gar tura, deg mi tkecmeḍ ɣer ubrid n Lmasiḥ, ma yella daɣenni tufiḍ-d ayen i tebɣiḍ, neɣ ur d-tufiḍ ara deg ubrid n Lmasiḥ. Yeɛni, d acu lxilaf yellan gar iberdan i tetbeɛeḍ uqbel akked ubrid n Lmasiḥ? Karim a gma, imi d-tenniḍ iberdan, caṭen iberdan. Imi i d-nehder ass-agi ɣef ubrid n leslak, ɛla xaṭer d tidet yiwen kan i yellan ubrid n leslak. Tenniḍ-iyi-d, asmi telliḍ deg iberdan akkit. Kkiɣ-ten-id akk. Kkiɣ-d wa, kkiɣ-d wa, kkiɣ-d wa, kkiɣ-d wa. Ufiɣ-ten akkit, yettqabal-iyi-d lḥiḍ. Akken i qqaren Iṛumyen, c'est des chemins sans issue. Akka, d iberdan ur nessufuɣ ara. D abrid ur nessufuɣ ara. Ur nettawi sani. Abrid ur nettawi ara, ur nettawi ara ɣer wayen yelhan. Alors, kkiɣ-ten-id akk. Asmi ttḥuffuɣ f ubrid, nniɣ-t-id tizgelli déjà deg useqsi-nni amezwaru, ttḥuffuɣ f ubrid. Ṛebbi iwala-d belli d aɣbel, d aɣbel deg wul-iw, d abrid i bɣiɣ. Mlaleɣ d Lmasiḥ, yenna-d d nekk i d abrid, d nekk i d tafat, d nekk i d tudert. Akka. Voilà. Mi tufiḍ abrid n Lmasiḥ, tufiḍ tkecmeḍ, tqebleḍ Lmasiḥ di tudert-im, kemmini yellan d tameṭṭut, akka, xaṭer aṭas n tlawin n Leqbayel akkagi i yettmesteqsayen ass-agi. Neḥṣa d akken tidwilin-agi-nneɣ daɣenni aṭas i tent-yettmuqulen, ha? Abeɛda, nebɣa, yeɛni, tid yettɣiman akka deg yexxamen ur tteffɣent ara, tid, yeɛni yettneɛtaben akka, tid ur neɣri ara, tfehmeḍ? Tid ur neɣri ara, yeɛni nebɣa ad sent-nefk azul, ad asent-nini ula d kunemti tesɛamt azal, tesɛamt amkan di tudert, tesɛamt yeɛni lqima zdat Rebbi. Kemmini, d acu yeɛni nnaṣiḥa ara d-tefkiḍ yeɛni i tlawin? Ad d-iniɣ, d acu nnaṣiḥa ad d-iniɣ, ɛla xaṭer mačči, c'est-à-dire nekk imi d-ɛaceɣ deg tmurt, tusemma sɛiɣ, amek, d acu ad d-iniɣ, ɣriɣ quand même, ruḥeɣ, ssneɣ, ɣriɣ, ẓriɣ belli nudaɣ, donc sɛiɣ déjà tamusni, parce que nekk mi ara d-hedreɣ, llant kra n tulawin, tusemma ur ssinent, ur ɛliment s kra, ur ẓrint kra. Alors, ayen i d-nnan wiyiḍnin, d win i d tidet, d win i d abrid, d winna. D asmi i d-nniɣ tazwara, Rebbi d aḥuffu n kul yiwen ad inadi ɣef Rebbi, ad inadi ɣef ubrid-agi deg wul-is, ad iseqsi Rebbi, yakan ad s-ini a Rebbi, deg leɛnaya-k, ma tesɛiḍ abrid, mel-iyi-t-id, leslak, abrid n leslak, mel-iyi-t-id ad ɛeddiɣ deg-s. I Rebbi d win ur nxeddeɛ ara, Rebbi d win i ɣ-iḥemmlen, parce que netta lebɣi-ines d acu? Akk ddunit ad tettwasellek. Ɛni Meṣṭafa Lmasiḥ yessawal-d kan neɣ d abrid kan i wid yeɣran, i wid yessnen, i wid ifehmen akka, neɣ, tfehmeḍ, neɣ ulamma d wiyaḍ daɣen sɛan, yeɛni Sidna Ɛisa yessawal-asen-d. Asmi i d-yusa Sidna Ɛisa ɣer ddunit, yusa-d, ruḥen-d ar ɣur-s Ifariziyen, as-qqaren: "Amek akka i tettɣimaḍ akked imekkasen, amek akka tettɣimaḍ akked lɛibad ur nesɛi ara lqima?" Yenna-yas: "Ana ad awen-d-iniɣ s tidet, ur d-usiɣ ara akken ad sawleɣ leslak i yiḥeqqiyen, umeɛna usiɣ-d ar wigad iḍaɛen." Ihi ass am ass-a, Sidna Ɛisa yusa-d ar wigad iḍaɛen. Ma yella aql-ik d amuḍin i yeḥwaǧen ṭṭbib, akka i sen-yerra deg wawal-is. Ihi ass am ass-a, Sidna Ɛisa, ma yella yella win yellan yeḥwaǧ ḥellu, ad s-yessuter i Sidna Ɛisa, ad s-yessuter i Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, ad as-yefk ḥellu. Ma yella wi yeḥwaǧen leslak, ad s-yessuter, ad as-d-yefk leslak. Nadi fell-as, netta ad d-iruḥ ar ɣur-k. Netta yettnadi kan ad as-telliḍ tawwurt n wul-ik. Ad d-iqerreb ar ɣur-k. D ayagi kan i yebɣa, yettnadi kan ad s-tefkeḍ ul-ik. Ad k-iqqar: "Efk-iyi ul-ik, efk-iyi tudert-ik." D ayagi i yettnadi. Voilà. Nekkini ad ak-fkeɣ tudert n dayem. Ihi, yeɛni, ad d-nini kan, ihi, semmeḥ-iyi a Karim, akken ad kfuɣ tagi, axaṭer d yiwen n lemtel i d-yewwi netta, yewwi-t-id i lweqt-nni-ines, ttasen-d ar ɣur-s Ifariziyen, neẓra akk Ifariziyen d acu-ten, d wigad-nni yettarran iman-nsen ɣran awal n Sidi Ṛebbi, d idyaniyen, d idyaniyen-nni iqesḥen s waṭas. Ar deqqal nutni ayen xeddmen di tudert-nsen, nettaf-it di tudert n yal ass, xeddmen ayen ur d-yenni ara wawal-nni n Sidi Ṛebbi. Isemma-yasen at sin wudmawen, i sen-isemma. Twalaḍ, ihi netta iruḥ-d, iruḥ-d a s-yeqqar: "Nekkini ruḥeɣ-d ar wigad iḍaɛen, ar wigad yettwaḥebsen, ar wigad ihelken." Sidna Ɛisa yusa-d ar medden merra. Ass am ass-a ad tafeḍ imasiḥiyen, tzemreḍ ad tafeḍ yeɣra, tzemreḍ ad tafeḍ ṭṭbib, tzemreḍ ad tafeḍ d ajenyur, tzemreḍ ad tafeḍ d afellaḥ. Ad tkecmeḍ ar uxxam n Sidi Ṛebbi, ad tafeḍ mkul ṣṣenf n lɣaci yettilin di berra, ad ten-tafeḍ deg uxxam n Sidi Ṛebbi. Yernu amek ttidiren? Ttidiren am yiwet n twacult. D tawacult, d atmaten d tyessetmatin akk i ttidiren daxel. Mkul wa yetteḥbibir ɣef wagini. Ad tafeḍ yeɣra neɣ yefhem, zdat Sidi Ṛebbi, ad k-iqqar Sidi Ṛebbi: "Tamusni-nwen d timmuhbelt ar ɣur-i." D wagi i d lebɣi n Ṛebbi. D netta, d Sidi Ṛebbi akk i ɣ-d-ittaken s kra n wayen nettidir di tudert-nneɣ, s kra n wayen nesɛa di tudert-nneɣ, d Sidi Ṛebbi i ɣ-t-id-ittaken. Yettak-aɣ-t-id i wakken ad neqdec fell-as. D wagi i d lebɣi n Ṛebbi, d akken ad nidir d tawacult, ad nidir di lferḥ akked leḥmala. D acu-agi i yebɣa Ṛebbi i umdan. Yebɣa daɣen Ṛebbi i umdan i wakken ad yidir, ur yettmettat ara. Yeɛni ma ad nemmeslay ɣef tudert neɣ ɣef lmut n umdan, mačči d tudert n tfekka neɣ n lǧetta, lameɛna d tudert neɣ d lmut n ṛṛuḥ. Donc Sidi Ṛebbi yebɣa i umdan tudert, ur as-yebɣi ara lmut. Akka neɣ ala? D ayen yellan, parce que nekkni mi ara d-nettmektay lmut, tiswiɛin d'ailleurs d acu, lɛibad mi ara ṭṭalayen abrid, justement, d acu, mi ara d-ttmektayen Ṛebbi, d acu i d-ttmektayen? Lɛebd mi ara d-imekti Ṛebbi, imekta-d lmut. Twalaḍ? Parce que yeẓra belli ur yettɣama ara dayi. Ad d-yas wass anida ad iffeɣ ssa i wakken ad iruḥ ɣer Ṛebbi. Mais Lxuf uzekka, lxuf n seld azekka, lxuf lebda, d acu-tt? D lmut. Ɛla xaṭer ur neẓri ara d acu i ɣ-d-yettɛassan din. Asmi lliɣ bla Lmasiḥ, ur ẓriɣ ara d acu i d-yettɛassan, ma ugadeɣ lmut. Seqsayeɣ iman-iw, qqareɣ anda ara ruḥeɣ. Akka. Voilà. Mais asmi i ssneɣ Lmasiḥ, asmi i ssneɣ Ṛebbi s Lmasiḥ, ufiɣ-d Ṛebbi yessefhem-iyi-d d acu i d lmut. Parce que lmut, ayen akk yellan deg ddunit-a, ad d-iqqim i ddunit-a. Ayen yellan da, Ṛebbi yenna-d, yenna-yas i Adem, tettwaxleqt deg wakal, teǧǧa-k ad tuɣal ɣer wakal. Akka. Ayen n ddunit ur yettili ara deg yigenwan. Donc, lmut, lmut i ɣ-iferqen d Ṛebbi, lmut, mi ara nemfaraq d Ṛebbi, d tinna i d lmut. C'est-à-dire d ṛṛuḥ-nneɣ, parce que ṛṛuḥ-nneɣ ad iṛuḥ deg lǧeǧǧa, d win ara iɛicen d Ṛebbi. Swa ad iɛic d Ṛebbi i lebda s Lmasiḥ, swa ad iɛawed lmut wis snat. Parce que lmut n tidet, d tinna d lmut n ṛṛuḥ. Akka, donc Ṛebbi yebɣa i wakken amdan ad yidir, i wakken amdan ad yidir, Ṛebbi yefka-d ttawil, Ṛebbi yefka-d leslak, yefka-d abrid i umdan i wakken ad yidir ur yesmettat ara. Donc, xaṭer am akken i d-nenna di tedwilin iɛeddan belli amdan yexḍa i lɛaḍima n Ṛebbi, xaṭer d amednub i yella, d acu i t-id-yettɛassan? Tettɛassa-t-id lmut. Lmut. Alors, Sidi Ṛebbi yefka-d lḥell i wannect-agi, yefka-d ddwa i waṭṭan-agi yellan d lmut, imi ala lmut ur nesɛi ara aṭṭan di ddunit-agi. Ur nesɛi ara ddwa, i bɣiɣ ad d-iniɣ. Yal aṭṭan yesɛa ddwa, ala lmut. Lameɛna Sidi Ṛebbi yefka-yas-d ddwa-ines. D acu-t, Msṭafa, d acu-tt ddwa n lmut? Bon, deg winat Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, lexlaṣ n ddnub d lmut. Aywa. Ddnub yettawi-d lmut. Akka. Nekni, Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ tudert. D acu i d ddwa-ines, lmut-agi? Xaṭi, efk-iyi-d tiririt i usteqsi-inu. Yerbeḥ, ad k-d-rreɣ, d'accord. Donc, Sidi Ṛebbi iceggeɛ-aneɣ-d mmi-s d amsellek. Netta i ɣ-d-iceggeɛ d la réponse, d tiririt, i lǧawab ɣef lmut-agi-nni. D ddwa, yeɛni, neɣ d, voilà, neɣ d ddwa ɣef lmut-agi, voilà. D ddwa i d-yettarran ɣer tudert win yemmuten. D Lmasiḥ i d-yettarran ɣer tudert win yemmuten. Yenna-yak d netta i iɣelben lmut. Tura ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi nniḍen daɣen-nni. Keččini uqbel ad tissineḍ Lmasiḥ, temmuteḍ neɣ teddreḍ? Tura, ma amek tettwaliḍ iman-ik, yeɛni, uqbel ad tissineḍ Lmasiḥ? Ma nettmeslay ɣef lmut, ilaq daɣen wigad i ɣ-d-ismeḥsisen, ilaq ad fehmen yiwet n temsalt, axaṭer tikwal ttxemmimen ar lmut-agi n ṣṣura, ad nṣubb ar wakal, ad aɣ-meḍlen, ttxemmimen ar wannect-agi. Nekni ad sen-d-nini belli lmut d lɛalaqa-nni i igezmen gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi. D tagi umi neqqar lmut. U mi ara tegzem lɛalaqa-nni gar-ak akked Sidi Ṛebbi, temmut terwiḥt-ik. Tarwiḥt-ik truḥ ar nnger i tleḥḥu. D wagi umi nsemma lmut nekni. Ma d lmut n ṣṣura-yagi-nni, tagi d ayen nniḍen. Nekni nettmeslay-d ɣef lmut n terwiḥt. Ihi, Sidi Ṛebbi, ma tebɣiḍ ad k-yefk tudert ur tettmettateḍ ara, yella ttawil. Ttawil-ines, yefka-t-id. Yefka-t-id d mmi-s ɛzizen. Win akken yettusmaren fell-aneɣ ɣef umidag. Ɣef umidag i iɣleb lmut. Voilà. Yemmut, ass wis tlata yeḥya-d si gar lmeytin. U yuli ɣer tmannagt n Baba Ṛebbi igenwan, u atan tura ɣer tyeffust n Baba Ṛebbi. Donc, keččini, i yettili. Uqbel ad tissineḍ Sidna Ɛisa, telliḍ am win yemmuten. Akka. D tidet. Deg mi tessneḍ Sidna Ɛisa, d acu tuɣaleḍ? Tura nekk sɛiɣ tudert n dayem. Tuɣaleḍ teddreḍ. Sɛiɣ, ddreɣ. Tuɣaleḍ tkecmeḍ ɣer tudert. U tudert-agi-ni tura i ɣer tkecmeḍ, d tudert yesɛan tilisa, d tudert yesɛan lweqt yettfukun, neɣ d tudert yettdumun. Yeɛni bɣiɣ ad d-tesfehmeḍ annect-a i wakken win i ɣ-d-yettmuqulen ad yefhem. Acu mu qqaren tudert n dayem, ma d-nini dayem s teqbaylit, lmeɛna-s éternel. Ad tdum. D tin ur nettfakka ara, neɣ d tin ur nfennu ara. Yeɛni d wagi umi neqqar tudert n dayem. Tudert n dayem n win iqeblen Lmasiḥ, tebda, tebda seg wass-nni n wagi ara t-iqbel akkenni, ad truḥ akkenni i lebda. Ad truḥ akkenni, ur tettfakka ara, ur tesɛi ara tilisa. Acḥal yelha ihi, acḥal yelha s waṭas win yessnen Lmasiḥ. Nessaram kan wid aɣ-d-yettmuqulen, yeɛni ad nadin, ad issinen lehna-agi, ad issinen tidet-agi n Lmasiḥ, yeɛni ad qeblen Lmasiḥ di tudert-nsen, i wakken ula d nutni ad afen tudert-agi-ni yettawin, yeɛni ɣer igenwan, i d-yettaken tudert n lebda, xaṭer tudert n lebda d annect-nni i tettnadi, i teḥwaǧ terwiḥt n wemdan. Kemmini a Fatiḥa, tesɛiḍ tudert-agi n lebda? Sɛiɣ-tt a gma, yefka-yi-tt-id Lmasiḥ. Ad t-cekkreɣ, ad t-ḥemdeɣ. Yeɛni, win yumnen ass-agi s Lmasiḥ, i t-iqeblen d amsellek-ines di tudert-ines, ad yesɛu tudert-agi? Asmi i qebleɣ Lmasiḥ, uɣaleɣ d yelli-s n Ṛebbi ɛlayen. Sidna Ɛisa yuɣ-iyi-d s idammen-is. Lliɣ ddaw leɛnaya n cciṭan. Tusma lliɣ d yelli-s n cciṭan. Yeɛni, yella wawal yettwasexdamen i wannect-agi? Yefda-kem-id. Yefda-yi-d s idammen-is. Mačči, yeɛni, s idrimen, mačči s idammen n terwiḥt-is. Donc, yekkes-iyi-d ddaw leɛnaya n lhemm, ddaw leɛnaya n cciṭan, iwwi-yi-d ddaw leɛnaya n Ṛebbi. Donc, uɣaleɣ d yelli-s n Ṛebbi, u sɛiɣ tudert i lebda d bab igenwan. C'est-à-dire, nekk d Ṛebbi ur Feddu-agi, semmeḥ-iyi kan, awal-agi n feddu, imi nesɛa-t yakan. Meɛna iruḥ deg wallaɣ n waṭas. Neɣ nefhem-it akken nebɣa tiswiɛin daɣen. Ccɣel, Ṛebbi nella d ayla-s. Voilà. Umbeɛd nruḥ-as. Nerwel. Nruḥ-as, neffeɣ i lɛaḍima-ines, am akken i t-id-nenna. Dɣa, bac akken ad ɣ-d-yerr, ixelleṣ. D acu i ixelleṣ? Yefka-d mmi-s, yefka tudert-is, yeɛni s lexlaṣ ameqqran, s leɛtab ameqqran, yenɛettab bac akken yerra-yaɣ-d, nuɣal-d ar ɣur-s. Yeɛni, ccɣel am akken mi ara yili tesɛiḍ mmi-m neɣ tesɛiḍ mmi-k, iruḥ-ak, ad txedmeḍ kullec i wakken ad t-id-terreḍ. Akka? Asfel, oui, asfel. Asfel n terwiḥt-ik, ad tefkeḍ asfel n lweqt-ik. Wa d asfel, le sacrifice. Sawalen-as s trumit, le sacrifice. Nekni d asfel, ɛla xaṭer ayen akkenni i ɣ-iferqen gar d Ṛebbi, ur nezmir ara s iman-nneɣ ad t-id-nerr, ur nezmir ara ad t-id-nexdem. Ur nezmir ara ad d-nebnu tiqenṭert ara ɣ-yawin ɣer Ṛebbi. Lmasiḥ yusa-d yerra iman-is d taqenṭert. C'est-à-dire, ddnub-nni i ɣ-ibeɛden ɣef Ṛebbi, netta yusa-d d taqenṭert, yuɣal d abrid. Iwakken ad nɛeddi fell-as, iwakken ad nuɣal ɣer Ṛebbi. Voilà. Meṣṭafa, Sidna Ɛisa yeldi-yak-d tawwurt, Sidna Ɛisa yessken-ak-d tidet, yessken-ak-d abrid. Ass-agi keččini aql-ik di tidet, aql-ik deg ubrid n ṣṣeḥ. Yeɛni, ma yella kra n wass, yeɛni, i k-ikcem akka ciṭuḥ n ccek, ad d-tiniḍ, ahat abrid-agi ixuṣ, ahat nekk kan ttwakellxeɣ, ahat am akka ttxemmimen, yeɛni aṭas n yimdanen, xaṭer aṭas i s-yeqqaren wigi ttamnen s Lmasiḥ, ahat ttwaxellṣen, ahat fkan-asen-d, yeɛni, ur ẓriɣ ara leḥwayeǧ ur sɛin ara, ahat yella akka aṭas, yeɛni, leḥwayeǧ i yeqqaren lɣaci f annect-agi. Yenna-ak Ssid-nneɣ, yenna-ak tiwwura n tgelda igenwan, yenna-ak ḍeyqent aṭas, aṭas, aṭas. Nekni ass am ass-agi-nni, neẓra, neḥṣa, axaṭer yenna-yaɣ-t-id deg wawal-is. Yenna-ak ɣur-wat ad as-tinim usiɣ-d i wakken ad awen-d-awiɣ talwit. Yenna-ak usiɣ-d i wakken ad yili ccwal, iɛeggen-aneɣ-d. Neḥṣa belli ad d-ilin wuguren, neḥṣa ad d-ilin uɣeblan. Umeɛna ak-iqqar, aḥeqqi d win iɣelli sebɛa iberdan. Yenna-ak nekkini ad t-id-ssekreɣ. Sidi Ṛebbi, ẓriɣ ad ɣliɣ, ad ɣliɣ, ad ccḍeɣ, ad kecmeɣ deg uguren, ad yekcem lxiq, ad yekcem ahat tikwal wurrif. Meɛna Sidi Ṛebbi atan akkid-i. Nekkini d amednub ay lliɣ, nekkini d lɛebd ay lliɣ. Ɣelliɣ arkelli di tqellaɛin-agi n cciṭan. Meɛna netta yettili akkid-i, netta yettsellik-iyi-d. Netta nekk d mmi-s, i k-iqqar keččini d mmi ɛzizen. Ma yella kra n wass i k-yekcem ccek, ur yekcim ara ccek-agi-nni, axaṭer ttekleɣ fell-as. Ɣelliɣ d tidet, ɣelliɣ tikwal, ttafeɣ-d iman-iw xeddmeɣ, Non, keččini tura aql-ik deg ubrid n tidet. Aql-i deg ubrid n tidet. Yella kra n wass i tcukkeḍ ad s-tiniḍ ahat ɣelḍeɣ, ccek ur yekcim ara. Ur yelhi ara ubrid-agi. Ur yekcim ara ccek, non. Acimi? Axaṭer netta isbeggen-it-id s timmad-is. Ɣriɣ awal-is, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, tura ssneɣ ad ɣreɣ. Ɣriɣ awal-is, walaɣ acu i d-yenna. Walaɣ umbeɛd ayen akken ahat amar win yellan ur yeɣri ara, ur yessin ara. Yezmer lḥal mi ara d-yeɣli di kra n teswiɛin weɛrent, dinna ahat yezmer ad t-ikcem ccek, acimi meskin, axaṭer ur yeẓri ara. Wanag win ma teɣreḍ awal-nni, teẓriḍ ihḍer-ak-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ẓriɣ d acu i d iyi-yettraǧun. Ma dagi la ɣelliɣ-d deg ugur, ma dagi la ufiɣ-d di tudert-iw uguren, ur t-nekkreɣ ara. Tigi, ur keččem ara ccek. Yeɛni, d tid yettilin neɣ d tid nezmer. Axaṭer yettawi-t-id cciṭan, nekkini ur d-yekčem ara. Acimi? Axaṭer fell-as i ttekleɣ. Ttak-iyi tazmert i wakken ad Yeɛni, tkecmeḍ ɣer ubrid n Lmasiḥ s leqniɛa, tettwaqenɛeḍ, teẓriḍ, twalaḍ, teṭṭfeḍ. tḥusseḍ. Yeɛni d annect-agi i ilaq ad iḥuss mkul yiwen, i ilaq ad iẓer mkul yiwen, i ilaq ad ijerreb. Ihi nekkni nessawal-d kan i wid i ɣ-d-yettmuqulen akka, i wakken ula d nutni ad nadin, ad jerrben, ad ẓren, yeɛni lehna d-yettak Lmasiḥ, axaṭer netta i d-yeqqaren, jerrbet lehna-inu, ad wen-tt-id-fkeɣ, mačči am tin d-tettak ddunit. Akka, aset-d ar ɣur-i ad twalim. Jerrbet. Akka, kemmini tjerrbeḍ lehna-agi, a Fatiḥa? Jerrbeɣ a gma lehna, yettak-iyi-tt-id s ṛṛuḥ-is. Parce que bɣiɣ ad d-iniɣ awal, vraiment, ɣef widak i d-yettmeḥsisen, parce que Ṛebbi yettak-d tazmert i wakken d netta s ṛṛuḥ-is ara nefhem awal-is. D netta yakan i ɣ-ittqenniɛen s wayen i ɣ-d-ittak. Nekki, Sidna Ɛisa iqenneɛ-iyi déjà belli sɛiɣ tudert n dayem. Iqenneɛ-iyi s ṛṛuḥ-is, parce que d ṛṛuḥ-is kan i izemren ad d-ihder ɣef wayen yellan d Ṛebbi. Lmux n lɛebd, lɛeqliya n lɛebd ur tezmir ara ad d-tini ɣef leḥwayeǧ, ad d-tehder ɣef Ṛebbi, ur tessinit ara. Mais ṛṛuḥ n Ṛebbi yessen Ṛebbi, donc d netta déjà i yellan d inigi ɣef Ṛebbi, d netta i d-iqqaren i terwiḥin-nneɣ, d netta i ɣ-iqennɛen akk ɣef lecɣal i ɣ-d-ittak Ṛebbi. Akka. Meṣṭafa, tesɛiḍ akka kra n wawal aneggaru ara d-tefkeḍ i wid i ɣ-d-ittmuqulen? Nekkini, ad d-iniɣ kan ɣef wayen yeɛnan leslak, Sidi Ṛebbi ad k-iqqar, jerrbet-iyi ad twalim ma d agella skiddibeɣ neɣ ur skiddibeɣ ara. Nekkini ad s-iniɣ, jerrbet Sidi Ṛebbi, sawlet-as i Sidi Ṛebbi, ad teẓrem d acu ara wen-d-yini. Ad teẓrem ma d agella d tidet neɣ d lekdeb. Qerrbet-d ar ɣur-s, ad qerrben ar ɣur-s, ad as-ssutren. Amek? Amek? Tzemreḍ ad d-tefkeḍ akka amedya neɣ lemtel? Ad inadi, a Sidi Ṛebbi, mel-iyi anwa i d abrid n leslak. Yeɛni yezmer ad yeqqim di texxamt-ines, ad yemmeslay. Mačči d ddyana, neɣ mačči d, ad yehder akked Ṛebbi. Ara d-nini akken i k-qqaren zik-nni, Sidi Ṛebbi ttwalin-t am akken d ddyana, am akken yerra-d fell-aneɣ kra n leqwanen ara ɣ-yerren tilisa, neɣ ara ɣ-yerren ẓẓerb. Sidi Ṛebbi mačči d akkenni. Sidi Ṛebbi d win ara k-iqqaren, ruḥ-d, fkiɣ-ak tilelli, hḍer-iyi-d, tesɛiḍ tilelli, hḍer-iyi-d. S tidet, d win i d-ileddin, d win i d-ileddin tiwwura, d win i d-yettarran, i d-yettaken, yeɛni, tiririt i mkul asteqsi. Sidi Ṛebbi d win yeddren, d win iheddren, d win yettwalin, d win isellen. Ihi, kečč neɣ kemm, neɣ kunwi ass-agi, ma yella tessawlem i Sidi Ṛebbi di texxamt-nwen neɣ deg umkan i deg tellam s teqbaylit, neɣ s lluɣa i tettmeslayem, yeɛni d acu kan imeslayen ad d-yeffɣen seg wul, Sidi Ṛebbi yessen-iken, Sidi Ṛebbi ad wen-d-yefk tiririt, Sidi Ṛebbi ad wen-d-ibeggen abrid n leslak, abrid n tidet, abrid yettawin ɣer tudert n dima. Cukkeɣ ahat d annect-agi kan i yeḥwaǧ umdan, ur yeḥwaǧ ara imelyaren, ur yeḥwaǧ ara icaṭuten, ur yeḥwaǧ ara ad yuɣal d agellid n tmura irkelli, axaṭer d acu ara yerbeḥ umdan ma yella yerbeḥ ayen akk n ddunit-agi, yesruḥ tudert-ines. Ihi, ayetma yessetma, tuḥwaǧem, nuḥwaǧ, mkul amdan yeḥwaǧ leslak i terwiḥt-ines. Ihi ad awen-d-nini kan tanemmirt imi i d-teqqimem akka yid-neɣ. Ad awen-d-nini daɣen tzemrem ad aɣ-d-tarum ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Ma yella win yebɣan awal n Sidna Ɛisa, Linǧil, ama s teqbaylit, ama s tefransist, ama s taɛrabt, neɣ s lluɣat nniḍen, tzemrem ad ɣ-t-id-tessutrem, tzemrem ad aɣ-d-tarum. Atan akka tansa-nneɣ neɣ ladris-nneɣ, ama s l'internet, neɣ ama s tebratin, neɣ ulamma s tilifun, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem akka ulamma deg yiḍ, s tilifun nekkni.